Hai guys, kita mau katanya kakak coba dong lihatnya nih. Kak, kamarnya kayak ini kamarku, tapi ini kamar kecil ya. Maaf ya, itu aku udah tidur nih, aku udah lihat dong. Nah ini sob telurnya. Kak, coba dong liatin atapnya. Oke guys, ada yang kamarnya. Aku celananya pendek, tapi kasih pacar ini. Banyak yang tanyain kalau rasanya oke. Tuh itu aku ya tuh. Oke guys, itu ya lah, banyak ini tuh aslinya tuh rumah telur aku, tapi ini tuh ngontrak, ada yang ngontrak gitu ya guys. Kita ke atas lagi. Kali ini banyak. Dari sini nih. Terus apa ya? Nah ini tuh kan. Tapi ya ini tuh kan ada banyak gitu. Jangan lupa box sama buka. Bye guys, sampai jumpa lagi. Bye. Kok jadi digas play sekarang ya?